Ассаламу алайкум. ХӀара цхьа короткий прямой эфир хир ю. Аса селхана хӀинца ши видео я, оцу Мартан тӀехь хилла тезетах лаьцна, оцу цхьа школехь хилла латарх лаьцна. Юха Томаре яьккхина йолу видео, оцу Чечнара яйна карийна йолу цхьана йоӀах лаьцна. И кхо видео дӀаяьккхина шуна. ХӀунда яьккхина эр ду шуьга. Соьга тахана сан доттагӀа Султан Францера связе а ваьлла, цо тӀе а чӀагӀдеш, хьаэлай, и иштта нахе дӀахаийта а мегар ду хьуна аьлла, и шен шича кӀант Мартан тӀехь. И цхьа кхечанхьа цхьанне школехь хилла а вац и, оцу баккъала а бакъдолуш, оцу бӀогӀаман тӀе хьалаваьллачигахь цига шен заниматься деш, подтягиваться ду бохуш, хьалаваьллачигахь цигахь ток тоьхна, цу тӀера чувоьржуш, иштта валар нисделла цу кӀентан. И баккъал бакъдолуш ду хьуна, иза нахе дӀа а хаийтахьара, оцу хӀуманна вообще цхьа а шеко яа яц хьуна аьлла. ТӀаккха нагахь санна и цхьана нехан карах веллехьара, шаьш иштта Ӏийр долуш а дацара, шаьш хӀинца оцунна йист яккхаьчна арадевлла хир а дара, шаьш и дуьтур а дацара аьлла. Иштта цундела и хӀума дӀаалахьара аьлла. Иштта цо хьа аьлла, кхин цхьа хӀума аьлла цо. Шайна и кӀант и ца хиллачу меттехь оцу юкъа хьехош, и цигахь и хилла бохуш дуьйцуш а, и йо-йо, и наха и дӀасакхуьйсуш, и видео юьйцуш а, тӀаккха комментарийшкахь и хӀумаш язъеш а наха, цхьадолчу наха и хӀумаш язъеш шайна чӀогӀа ца тов, иштта а тезет даьлла Ӏаш долу шайна и хаза нехан санна ла хала ду, оцу нахе Ӏад Ӏайха алахьара аьлла, хьашт доцург ма дийца алахьара аьлла, иштта къамел дина соьга Султанс. Ас цундела шуьга дӀабаха, селхана цига тезет а даханера, хьовса а хьовсинера, нахе диста а хиллера, сан доттагӀа Султанса а, цуьнан вашас Минкаилса а хьа а аьлла, и кӀант Султанс ма-баххара, и цига оцу бӀогӀаман тӀера чу а воьржа, и ток кхетта велла хилла аьлла, сан цхьа шеко яц шуна. Иштта ду шуна и дерг. И цхьаъ ду. Аса юха-юха хӀара оцу кӀантах лаьцна а хӀара ца кегадайта дӀаяьккхина и видео. Юха вукхунна аса язйина школехь лаьцна йолу видео тӀехь а аса нисах и кӀант вуьйцуш вара, цундела аса иза дӀаяьккхина шуна. И хӀумаш ца дуьйцуш Ӏад Ӏахьара шу, оцу нахана иштта сингаттам хиллера, боккха сингаттам бу и. Оцу кӀантана Дала гечдойла, Дала цуьнан дакъа мел кхоччарна ийман, собар лойла. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, оцу школехь хиллачунах лаьцна аса видео вукхунах бахьана дӀаяьккхинера аса, но в том числе соьга хӀокхахь бехкаш боху, иштта хӀунда аьлли, вуьшта хӀунда аьлли, полицех лаьцна хӀунда ца аьлли бохуш. Аса и дов цхьаммо доладелла аьлла дуьйцуш яьккхинера и шолгӀа видео. И хӀунда аьлча чуьра и цхьа шпаргалкаш бахьанехь ара а ваьккхина, йиттиний, хӀарий, важий бохуш иштта дуьйцуш дара. И иштта нах дацара, иштта арахь бераш дов даьлла, шаьш тасабеллачехь вуьш тӀе а баьккхина, иштта даьлла дара и дов аьлла сайга и дийцча, и дов муха доладелла аьлла ду аса шуьга дийцинарг. А цигахь хилларг аса айса шуьга дӀа а элира. Цигахь хилларг вайна оцу видео тӀехь гуш ду, цхьа а тӀедетта дӀадаккха цигахь хӀума а дац, соьга хьааьлларг, оцу хилларг, оцу полицейскийши действиш цигахь управление собственной безопасности церан гӀуллакх расследовать деш а ду, цара оцунах цхьа йист а яьккхина, цара дерг хьаэр ду. Сан цхьа а бакъо яц, и аьтту бац, уьш бийца а аьтту бац, МВД обсуждать ян аьтту бац. Церан шайн хьаькамаш бу, церан шайн нах бу, шайн службаш а ю, цара шаьш расследованина эр ду. Сан и дийца йиш яц шуна. И шиъ ду. КхоалгӀа дерг. Сан йиш ерг аса аьлла шуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, кхоалгӀа дерг. Томар хилла йолу оцу Чечнахь и цхьа яйна бохуш, йоӀ яйна бохуш сообщенеш яра, и юха яьлла цӀе санна, яьлла цӀе санна дӀасакхуьйсуш яра и йоӀ карийна шен цӀахь юй ма хиънехь, аса и нахе и дӀаса ца кхиссийта, оцу нанас яздина йолу и видео, и аудио гайта а гойтуш, хаза а хозуьйтуш, и йоӀ шен цӀа кхаьччий хаийта, и дӀаса ца кхиссийта аьллера. ТӀаккха а цхьацца нахо чу а бойла, хӀокхахь иштта хир ю, эццахь лелла хир ю, важа хир ю, важа хир ю бохуш, хьашт доцу хӀумаш а, хӀумаш дийцина дукха ду. Нахах тахана кхаьрдаш верг, цунна кхана шена тӀе хӀун догӀу ца хаьа. И йоӀ цхьа цуьнгара ледарло яьлла аьлли, я и цхьа, цунна цхьа гӀо хӀума хилла аьлли, цхьа бахьана дац. Может быть, шен цӀахь дов даьлла, оьгӀаз яхана, гергарчаьрга яхана, просто иштта хилла хир ю и дуй. Иштта хилла хила мега, скорее всего, дуй. Цундела оцу наха шайн цхьа де эшчахь, кхерабеллачехь йоӀ ца карош, телефон отвечать деш ца хилча, кхерабелла и язйина. И язйинчул тӀаьхьа и кара ма йинехь, оцу наха хьан хаийтина, ас шуьга дӀахаийтина. Цундела ас сразу аьллера, ас видео дӀайоккхур ю шуна аьлла. Нахана цхьа ца товш ерг, наха иштта цхьа вовше шайн цхьа экам долу хӀума, ас со чохь чу йиллича, юха шолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь наха сайга дӀаяккха ма аьллехь, ас дӀайоккху. Цундела ас и кхоъ видео дӀаяьккхина шуна. Кхин хӀума долуш ца яьккхина шуна, соьга цхьаммо уьш дӀаяккха аьлла а ца яьккхина шуна. Иштта хӀума ду шуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума эр ду напоследок. Сайн ма товхӀа любой хӀумаш дийца, конечно, йиш яц. Со Ӏедал болх бу. Аса хӀума олуш дерг, сайн ма гӀулла аккуратно, сайн ма гӀулла осторожно олу, хӀо чохь нехан барт хир бацара те, цхьа именно барт хуьлу агӀо лоьхуш волуш вара со дуй. ТӀаккха нагахь санна цунах хӀо цӀахь долчу обычно цхьа хӀума дийца ваьлча, ша тайпа дерзадо цхьадолу хӀума дуй. Аренца долу хӀуманна йиллина ю аса хӀара канал. Ткъа аса дӀадуьйцуш долу хӀума цхьа корта а болуша, аса ала йиш йоцург кхетар а волуш нахана аьлла. Иштта дуьйцу аса де къамел дуй. Цундела ша кхетарг кхетар ву, ца кхетачунна бакъдерг дийца дан хӀума дац. Дала ийманехь совдохийла вай массо а. Аренца хьаоьхуш, дукха сообщенеш ю, телефонаш ю, чубоьхкина нах бу, дӀалаьцна нах бу, харцо йина нах бу, летта нах бу. ТӀаккха хӀара хӀуманна юха отвлекаться деш тӀаьхьаваьлла лелча, юха-юха хӀара сообщенеш йоьшуш Ӏийча, важа болх вообще кӀел буьсу дуй, цундела помимо своей основной работы, со сайн основной болх бан безаш а ву дуй. Цундела аренца дукха шорта проблемаш ю, оцунна тхай потихоньку тхай гӀуллакх а лелош, оха кхидӀа болх бо шуна. ХӀара селхана томара хилла йолу тема ас хӀокху канал тӀехь закрывать йо шуна, дӀаолу шуна дуй. Кхера ца юьйцу шуна. Даже хӀара видео тахана сарахь делахь я кхана делахь, ас дӀа а йоккхур ю шуна, уже кхин видео яьлла дӀа а волур ю шуна. Дала вовше дезар, вовше дашар лойла вайна. Дала аьтто бойла шу массеран а. Салам деллачаьргара, ва Ӏалайкум ассалам аьлла, салам хьаоьцу. Соьхьа хӀу цуьнца очкиш тӀедоьгӀна дац, сан шайга еш волахь, со дукха генавер ву, къинтӀера довла, соьх нийса кхетачарна Дела реза хуьлда шуна, ца кхетачарна Дала вовше кхетам, кхетамо вовше дашар лойла вай, Дала аьтто бойла вай.